Anhte ten du sai hte maren, anhte nawku hpawng hpe e hpang wa na matu myit masin hpe e hkyen lajang wa saga. Shawng nnan e ja chyum mungga langai hpe hti mayu nngai. 92 lang na Shakawn Kungdawn laika, 1 kaw na 3. Yehowa hpe shakawn kungdawn nna, tsaw htum ai Wa a amying hpe mahkawn mangoi na, sumri shi rawng ai dum ai baw hte tingse, mahku pyaw ai tingse kaji hte, jahpawt manap e na a chyeju hpe, shana ahkying e na a sadi sahka hpe hkai dan nna, mai kaja rai nga ai. Madu Yesu gaw asak hkrung nga ai hte maren, shi hte rau anhte asak hkrung ai kashu kasha ni gaw, shi hpe rau hte shawn nga ai. Tara nlang ai ni a sagu hkungga hpe Yehowa matsat nga ai, myit malang ai ni a akyu hpyi ai ga hta shi awng sharawng nga ai. Ya ten hta, anhte a la nga ai anhte a wenyi shat hpe, anhte a sara kaba rai nga ai Reverend Doctor Latsup Daw Hkawng hku nna jaw sha na ten rai nga ai. Tsaw htum ai Madu Karai Kasang a nga u ga law. Buga mungdan shara shagu de na du sa anhte a kahpu kawa ni yawng hte hpe mung Madu Yesu Hkristu mying ningsang hta Tokyo Jinghpaw Wunpawng Buga Hkalup Nawku Hpung kaw na kabu gara hkap tau hkalum la nga hku re. Anhte tsawra hkungga ai Singkapu kaw na anhte a kahpu kawa Lanan Hkunawng mung anhte hte rau rai nga ai, grai kabu chyeju dum ai hku re. Ya, Japan kaw e du shagu i, anhte hte rau Madu Karai Kasang a mying ningsang hta e jawm nawku daw jau na matu mung matut na saw lajin ai hku re. Ya dai ni anhte asak hkrung ai mungga jawm hkam la na matu, lata da ai chyum ga baw gaw, myit malang ai ni a akyu hpyi ai ga hta shi awng sharawng nga ai, ngu ai ga baw, The prayer of the upright pleases him. Ndai Karai Kasang kaw e anhte akyu hpyi ra ai. Hpa majaw akyu hpyi ra ta nga yang, anhte yawng hte gaw gawng kya ni hkrai re ai. Shinggyim masha gaw gawng kya ai. Anhte a shawng lam, hpang lam gara hku rai na hpe anhte yawng hte n du myit hkawn ai. Rai timung, shinggyim masha ra ai gaw, shawng lam de hpa baw rai na i ngu hpe tau hkrau na chye mayu ai. Tau hkrau na chye mayu taw ai, jau kaw na chye mayu ai. Rai timung, Karai Kasang hta jan nna shinggyim masha gaw tau hkrau na chye lu na lam n nga ai. Dai majaw, anhte gawng kya ni re majaw, Karai Kasang hte htep sha rai nna e hkawm sa lu yang, anhte myit pyaw myit dik ai. Anhte a awng padang lam Yehowa Karai Kasang re ngu hpe myit masin kaw anhte bang tawn da nna, anhte hpe lam woi ya ai Karai Kasang anhte lu ga ai. Anhte hpe hpan da Karai Kasang anhte lu ga ai. Anhte hpe e ga sadi jaw da ai Karai Kasang anhte lu ga ai. Ga sadi jaw sai hte maren dai ga sadi hpe shadik shatup lu ai Karai Kasang anhte lu ga ai. Ngai hpe shaga mi, ngai htan na de ai. Nanhte n dang myit hkawn ai lam, sungla lam mahkra hpe pyi gaw, ngai chye na shangun na nga na ga sadi jaw da ai Madu Karai Kasang anhte lu ga ai. Dai re ai majaw, anhte n dang myit hkawn ai lam mahkra hpe mung, Karai Kasang kaw chye shaga ra ai. Karai Kasang kaw shaga ai hte maren Karai Kasang gaw htan ya ai. Dai majaw, shaga yang htan ai ngu ai hte maren, dai ni anhte Karai Kasang kaw chye shaga na matu ahkyak ai. Ya ndai laman hta pyi gaw, anhte ndai Karai Kasang kaw kamhpa manoi manat let akyu hpyi ai ni a ntsa kaw e, mauhpa lamik kumla Karai Kasang madun ai lam anhte na lu ai. Ya ndai buga de e, anhte ginra hta e majan pa byin taw nga ai, anhte yawng chye ai. Hpyen yen tsin yam ni pyi gaw, sen hku rai mat sai. Dai zawn re majan pa byin taw nga ai ten daw hta, myu sha ni hku rai nna, masha mung n law ai. Rai nna she, ya grau na e, n-gun atsam laknak mung n law ai. Masha ni e yu kachyi na zawn gaw rai nga ai da. Rai timung, woi awn ai ningbaw ningla langai mi gaw, hpa baw tsun a ta nga shaloi, dai company kaba galaw ni hpe shaga la nna, nanhte gaw anhte hpe yu yang, masha mung n law nga ai, ngu na yu kachyi na re. Laknak mung n grung nga ai, ngu na yu kachyi na re. Rai timung, anhte kamsham ai Karai Kasang gaw, asak hkrung ai tengman ai Karai Kasang re ngu hpe e nanhte mu mada lu na yaw, ngu na challenge galaw ai. Dai kaw na gaw, mana maka hpyen hte rai nna e, shakrip lung wa, shaloi Karai Kasang mauhpa bungli galaw ai. Company langai mi kaw e, laknak mana maka htaw sumpum da. Rai nna, jau kaw na e, ndai mung masha bu hpun palawng hte rai nna e, htawra de masha htaw sumpum tawn da. Rai jang, dai kaw hpun palawng ni mung dai kaw e htaw sumpum da jang, mung masha hku lung wa, dai kaw du jang, hpyen palawng galai hpun rai nna e, galaw taw nga ai shara hku rai reng ai. Dai kaw du hte gaw, yahkring gaw, gara hku mi nga nga htim lung wa sai majaw gaw, ntsa shakrip gaw n mai ngu na sa wa ai shaloi gaw, bawm kaba hte rai na gap hkat wa jang, shindu de na gap dat ya ra gaw, DJ pung kaw mahtang wa hkra na wan hkut chyung mawng rai jang ya, htinut, ngu na yawng htinut, ndai gaw chemical weapon hte gap sai, ngu na yawng mai 3 ram ram du hkra yawng hpyen hprawng mat ma ai da. Dai hpang e gaw, Karai Kasang bai galaw gaw, shanhte sanat bai kapaw dat re shaloi gaw, dai shanhte machyu ni mahkawng tawn da i, kaw e wa hkra kawn kalang tap pung nga hte, Karai Kasang pung nga hte kalang ta nyawp, Karai Kasang kapaw dat ya, masha n kapaw ra, Karai Kasang kapaw ya, mau nan re da. Ya Jinghpaw nsen kaw e htura shiga kaw madat yu shaloi gaw, gara hku tsun a ta nga yang, mung dai company hte ni htep ai marai ngai mi tsun ai gaw, 500 lahta dai kaw lawm mat sai, ngu ai da. Marai 500 lahta, gara hku di na. Dai rai na he, htaw share ninghkring ni gaw hpa baw wa galaw tai she, Karai Kasang hpe shakawn taw ai. Anhte hpe si ai hkaraw kaw na anhte hpe hkye mawai la sai Karai Kasang re. Hpa majaw shawoi ai dai laknak hte e, ningja laknak i, shinja laknak hte gap ga re majaw gaw, hprawng mu ngu na galaw dat ai mung, Karai Kasang hkye la mayu na re hpe mu mada. Ndai lam gaw Karai Kasang kaw akyu jawm hpyi ai majaw yawng hte, shang lawm ai ni yawng hte mung, mung masha yawng hte mung, tengman ai Karai Kasang kaw, shaga yang htan ai Karai Kasang kaw akyu hpyi nga ai majaw, ndai zawn mauhpa lamik kumla mu mada ai ngu hpe anhte chye na lu hku rai nga. Ndai gaw kaja ai hte n kaja hpe anhte shinggyim masha hku anhte n chye ginhka ai. Karai Kasang gaw tengman ai Karai Kasang re majaw shi kaw mahtai nga ai. Dai re majaw gaw, anhte shinggyim masha yawng hte kaw ra rawng ai hkrai re, gawng kya ai hkrai re, ningra ai hkrai rai nga ai, n-gun yawm ai hkrai re, ra rawng gawng kya wa shagu Karai Kasang kaw anhte akyu chye hpyi ra. Dai majaw kyu hpyi yang awng padang lam lu la ai, ngu ai lam hpe ndai kaw anhte ndai ten daw hta ja ja Karai Kasang kaw akyu hpyi na matu n-gun jaw nga ai re ngu hpe anhte nang kaw mu lu hku re. Ndai gaw dai ni anhte mu lu na matu gaw, tara nlang ai ni a shagu hkungga hpe Yehowa matsat nga ai. Myit malang ai ni a akyu hpyi ai ga hta shi awng sharawng nga ai. Tara nlang ai ni gade mi hkungga jaw timung, Karai Kasang gaw matsat ai da. Dai re majaw, matsat ai re majaw gaw, Karai Kasang n hkap la ya, n hkap la ya ai shaloi gaw, tinang gade grau hkrik dik htum ai kumhpaw kumhpa rai sai ngu nna, tinang sa kumhpa timung, dai kumhpa hpe hpa n sawn ya sha, n hkap la ya sai nga jang gaw, kumhpa daw jau ai wa, kumhpa jaw ya wa na matu mung, kaman sha rai nga ai. Majoi kaman lila hkungga jaw hte bung mat ai. Dai rai majaw, anhte Karai Kasang kaw saknawng sai nga sai kaw na gaw, saknawng dat ai hte anhte a shagu hkungga gaw Karai Kasang a man hta manam pyaw shagu hkungga byin ra ai. Manam pyaw shagu hkungga byin na matu gaw, ahkyak dik ai hpa baw rai ta, myit malang ai ni tai ra ai. Myit malang ai ni a akyu hpyi ai ga hta shi sharawng awng ai, ngu tsun ai. Myit malang ai ngu gaw, Jinghpaw ga nau n chye ni a matu bai sang lang dan ga nga jang, myit malang ai ngu gaw, myit ding ai ni hpe tsun ai. Ding ai ngu gaw, n magaw ai hpe tsun ai. Dai majaw, myit n magaw ai sha dingman ai ni akyu hpyi ai ga hpe Yehowa Karai Kasang sharawng awng nga ai da. Sharawng awng jang gaw, madat mara. Dai majaw, dai ni anhte yawng hte gaw akyu hpyi na ga ai. Rai timung, anhte a akyu hpyi ai ga Karai Kasang a man hta hkat hkrang na matu gaw, anhte a myit masin gaw myit malang ra ai, myit malang ngu gaw san seng ra ai. Dai majaw, dingman ra ai, ndai lam hku rai na, anhte sharin na hku re. Dai majaw, ndai chyum mungga kaw e, anhte na kaji kawa ni, Chyum laika kaw e rawng ai kaji kawa ni a lam hpe yu dat ai shaloi, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 20 kaji 17 kaw, Abraham kyu hpyi ya ai majaw, hkawhkam Abimelek ni kasha shangai wa ai da. Hkawhkam Abimelek ni gaw gara hku seng wa sa ta nga she, Abimelek ni a shara de du mat wa ai shaloi, Abraham gaw shi a madu jan Sara grai tsawm ai re majaw, e, ndai ni, ndai shara gaw Karai Kasang hpe n chye ni rai ma ai. Dai majaw, Abraham a madu jan Sara re ngu nna chye jang, Sara hpe ra nna Abraham hpe sat kau ya na, shaloi n mai na re, dai majaw nye kajan re ngu she tsun yaw ngu na tsun hkat rai jang, Sara gaw Abimelek lata de du mat wa. Kai, hpa pyi rai n rai shi yang, Karai Kasang gaw Abimelek hpe yup mang hte mu shangun na, e, ya na, nang Karai Kasang a masha hpe e, myihtoi na madu jan hpe sa hkra nu ai, n mai ya nan, nanhte yawng si htum na re, ngu na e, tsun dan ai hte kajawng na kalang ta Abimelek gaw tawngban, kumhpaw kumhpa ni hte, e, shut sai lu, nang hpa majaw na kajan re ngu na, anhte hpe e, dai hku rai na tsun n ta, ngu na tsun na, tawngban rai na e, kumhpaw kumhpa hte rai na, pai dat dat ya ai da. Shaloi Abimelek gaw, Abimelek hte e, dai hkawhkam bang kaw na ni hpe kadai kyu hpyi ya ta, Abraham gaw shi kyu hpyi ya ai a marang hta e, myit si htum na malai, man pyi mana maka pai shangai wa ai. Abraham myit malang ai majaw, Karai Kasang gaw Abraham akyu hpyi ai ga hpe madat ya nna, shaman chyeju jaw ai, ndai hpe mu lu ai. Tara Jahprang laika daw kaba 9 kaji 27 kaw naw yu yang, Mawshe 40 ya tup ga de dingnyawm dagup nna akyu hpyi nem tawngban ai majaw, Karai Kasang Israela amyu hpe n shamyit kau ai. Israela amyu ni hpe Karai Kasang gaw Egutu mayam kaw na e Mawshe hpe lata la nna shapraw la sai. Shapraw la nna Hkanan mungdan de woi du na matu sa wa rai yang, hkrun lam kaw e Mawshe hpe gumlang nna, e, anhte hpe ndai zawn re ai, hkun hkraw ai, nam mali kaw e si shangun mayu nna, woi pru wa ni ngu na, Karai Kasang hpe, Mawshe hpe gumlang ai, Karai Kasang hpe gumlang nna she, lawan she nhtang saga ngu nna e, woi galaw ma ai da. Dai majaw Karai Kasang hpe e n kam n sham ai maka kumla shapraw re majaw, Karai Kasang grai pawt ai. Karai Kasang pawt nna, ndai Israela amyu masha ni hpe ndai dinghta mungkan ga kaw na shamyit kau sana, ngu na pawt ai hku rai nga. Karai Kasang ndai chyum mungga ting kaw yu dat ai shaloi, daram pawt ai ngai n hti hkrup ai. Karai Kasang grai pawt ai, hpa majaw pawt ai ta? Karai Kasang a mauhpa tsawra shawang myit hte Israela amyu masha ni hpe lata la nna, nam mali kaw pyi gaw shi woi pru wa ai rai yang, Egutu mung ni a lata kaw na pyi gaw mayam prat kaw na woi shapraw wa nna, mauhpa lamik kumla amyu myu hte galaw shapraw rai timung, shi hpe n sawn n sang galaw ma ai majaw, shi grai pawt ai. Dai majaw Israela amyu masha ni hpe e, ndai dinghta mungkan ga kaw na shamyit kau sana ngu nna e tsun ai. Dai ga Mawshe na jang, Mawshe gaw grai tawngban ai. Karai Kasang e, Israela amyu masha yawng a gawng malai tai na intercessory prayer ngu tsun ai. Gawng malai tai na kyu hpyi ai. Karai Kasang e, naw matsan dum la rit. Ga de gara hku dingnyawm ta? Mawshe 40 ya tup ga de dingnyawm dagup nna, lani hkying hkum mi n rai da lu? Gade ya ta? 40 ya tup, anhte lu gun dingnyawm na i? N lu ai. Anhte nawku daw jau ga nga shaloi pyi gaw, ya kyu hpyi ga nga shaloi, anhte hkalup hpung ni gaw, kai punghkum kaw zeng dung na e, kyu hpyi n rai. Mawshe dai hku hpyi da i? N hpyi, gara hku de hpyi da aw? Ga de dingnyawm dagup nna akyu hpyi ai da kai. Ga kaw e dingnyawm dagup nna kyu hpyi. Ya na kyu hpyi ga, hput di ga nga shaloi pyi gaw, ndai nawku hpung gaw lama mi she rai nga e, nga mi she a bai tsun wa na ra, re ne. Anhte kyu hpyi lai dai hku n re gaw, pyi naw nga wa na. Rai timung, Karai Kasang a man gaw Mawshe gara hku tawngban a ta, Israela masha ni hpe Karai Kasang dinghta mungkan ga kaw na shamyit kau na nga shaloi, Karai Kasang e, naw matsan dum la rit law nga na, ga de gum dingnyawm dagup nna, 3000 mi n re, 4000 mi n re, gade ya ta? 40 ya tup gum dagup nna, Karai Kasang e, naw matsan dum la rit, naw matsan dum la rit. Masha ni a man kaw e, Karai Kasang gaw Israela shi amyu masha ni hpe Hkanan mungdan de nga chyu hte lagat jahku lu ai mungdan de, woi shang wa na nga na, woi mat wa nna, n lu woi du mat ni ai, ngu ai lam n byin u ga. Karai Kasang gaw gasti n dung ai rai nga ai ngu na masha ni e n chye na shut u ga, naw matsan dum la rit law ngu na yawng a matu Israela masha ni shut hpyit ai lam hpe hpyi nem tawngban ai shaloi, Karai Kasang gaw shi pawt sindawng ai, dinghta mungkan ga kaw na Israela amyu masha ni hpe shamyit kau sa na ngu hpe shi n shamyit kau sha, Karai Kasang gaw Mawshe a akyu hpyi ga hpe madat ya nna, dai ni du hkra, Israela amyu masha ni hpe Hkanan mungdan de woi shadu ai, dai ni du hkra, Karai Kasang a mauhpa chyeju hkam la hpe anhte mu lu ai. Dai majaw anhte ja ja Karai Kasang kaw e akyu hpyi na aten ladaw rai sai, ngu nna ndai kaw na sharin la lu hku re. 1 Samuela daw kaba 1 kaji 10 kaw, Hana akyu aja wa hpyi ai majaw, maudung kaw nna ma lu shangai wa ai. Chyum laika kaw akyu hpyi lam law law nga. Hana ngu wa gaw Elkana a madu jan, asak kaba wa sai, ma n lu hkraw, Karai Kasang a man kaw myi man kaji taw, rai shaloi she, num kaji mahtang gaw ma machyoi hte shangai rai jang e, shi ntsa kaw e, mana maka e, dang sha rai shaloi, n dang hkam, myi prwi si pya, kaning n chye di, ma gaw ra, lu gaw n lu, gade shakut tim n mai lu jang, Karai Kasang kaw kyu hpyi, nawku jawng de sa na kyu sa hpyi da, kyu hpyi shaloi pyi gaw, hput di na kyu hpyi shaloi shi nyam taw nga, nyang gara hku Karai Kasang kaw e kyu hpyi nyam taw nga kun n chye, shaloi gaw hpa baw rai ta? Myihtoi Eli gaw shi hpe, "E, num nang, ndai nawku jawng sa na e, tsa hkum sa nang, lawan wa," ngu nna gawt chale hkra pyi re ai da. Rai timung, Madu e, dai hku gawt chale timung Hana n pawt ai, hpa majaw n pawt ai. Madu e, ngai nye myit masin mala la nan i yawn hkyen taw nga ai. Karai Kasang a man kaw e ngai nye a lam hpe ngai tang madun na, ra sharawng awng ai hpe e, nye myit masin kraw lang kaw na e, Karai Kasang kaw tsun nna akyu hpyi nga ai re majaw gaw, naw chye na ya rit law, ngai tsa nang ai n re law, ngu nna tawngban ai da. Dai Hana a akyu hpyi ga hpe Karai Kasang madat ya nna jahtum ai gaw, Karai Kasang gaw ma shangai ya, ma jaw ya, lasha jaw ya, dai ma a mying gaw Samuela ngu re, Samuel nga ai, Samuela byin wa ai. Karai Kasang jaw ai, dai Samuela gaw jahtum ai gaw, Karai Kasang a myihtoi, hkinjawng myihtoi kaba tai wa na, Dawi hkawhkam ni hpe i, Shawlumon Dawi hkawhkam ni hpe hkawhkam namman jaw ya ai wa tai mat wa ai. Akyu hpyi nsen hpe Karai Kasang madat ya, dai ni nang kaw anhte mu lu nga ai. 2 Hkawhkam daw kaba 20 kaji 2 kaw, hkawhkam Hezekia hkrap let akyu hpyi nem ai majaw, si machyi kaw nna lawt lu nna asak 15 ning bai jat lu ai. Hkawhkam Hezekia gaw shi na lakhtak kaw myihtoi Esaia, Karai Kasang a myihtoi nga ai. Myihtoi Esaia kaw Karai Kasang gaw ga shaga sai. Hkawhkam Hezekia hpe sa tsun u, na asak htum nit dai, ngu na sa tsun u, nga. Nang si sa na re nga, kai, Nang si sana re nga Karai Kasang a masha tsun sai kaw na gaw, teng hta rai nga Karai Kasang tsun shangun ai majaw re nga jang, si na hku rai sai, kaning n chye di na she shi grai hkrit mat. Re majaw gaw shi gaw htaw ga de gum dagup nna i, dai na ndai zawn re shakum hkan mung shi gum dagup nna, myi man pyi n mam yawng mat hkra Karai Kasang e naw shi matsan dum la rit law, Karai Kasang e ngai na a man kaw e ngai mai kaja she, galaw ai ngu she adum nga ai law, naw matsan dum la rit law, naw asak naw jaw rit law ngu na kyu hpyi tawng ban ai shaloi, Karai Kasang gaw myit masin kraw lang mahkra hte e hpyi nem tawng ban ai Hezekia a hkawhkam a nsen hpe na nna, myihtoi Esaia dai tsun da na wa mat ai hte lam kaw naw rai yang grau tang ai. Karai Kasang gaw myihtoi Esaia hpe pai shaga sai. E, hkawhkam Hezekia, myit malai lu ai hte Karai Kasang kaw kyu hpyi tawng ban ai nsen ngai na ni ai. Dai majaw shi hpe asak 15 ning pai jat jaw sai ngu na sa tsun u, nga nna tsun na, Karai Kasang gaw kalang ta, ngai hpe shaga mi, ngai htan na de ai nga hte maren, myit masin kraw lang mahkra hte shaga ai nsen madat ya nna, asak 15 ning hkawhkam Hezekia hpe pai jaw sai. Dai ni anhte a asak hkrung lam kaw e, ya hkawhkam Hezekia zawn rai nna, jam jau hkrum ai ni, machyi makaw hkrum ai ni i, gara hku mi rai wa sa na kun law ngu na ung ang na le i, tinang hkum hpe n rai dum taw nga ai ni, si wa sa na kun law, machyi ai law, nau machyi ai law, baw machyi ai law, hpa gaw hpa i, hkum machyi ai law, yoga sa jep yawng hpa n nga rai na, kai ngai nga na, langai sha n rai, yawng hte gaw byin ai. Tinang hkum hpe e hkra wa shaloi gaw, ndang hkam wa rai timung, Karai Kasang e gara hku mi rai wa sa na kun ung ang ai lam nga chye. Rai timung, dai zawn re gaw, Karai Kasang anhte hpe ga shaga taw nga ai, ngai hpe ga shaga taw sai. Dai majaw, Karai Kasang e naw madat ya rit law ngu na, Hezekia hkawhkam shaga ai zawn Karai Kasang kaw chye shaga ra ai. Shaloi Karai Kasang madat ya nna, mahtai kaja jaw na re ngu hpe, asak jaw na re hpe nang kaw mu lu hku re. Yona daw kaba 2 kaji 1 kaw yu ai shaloi, Yona gaw myit malai let akyu hpyi ai majaw, Yona nga kaba a kan kata kaw na lawt lu ai. Yona a labau, anhte yawng chye chyalu re. Niniwe mare de sa, Niniwe ngu gaw ya Asiria mungdan nga ya majan byin taw nga de. Dai de sa, tara sa hkaw ngu tsun dat ai shaloi, shi gaw Jopa mare de i sa ai, hprawng sai, panglai de hprawng. Sa shangun gaw nang de, hprawng ai gaw nang de, shaloi hkali, hka sanghpaw kaw e nbung laru kaba jang, kadun ai hku nga, nga kaba kan de e, kabai jahkrat kau de, kalang ta nga kaba kan kaw du masai. 3 ya, 3 na ta. Nga kaba kan kaw wa du taw nga shaloi, myi grai rai dum nna, lu gat hkawm na re, lu gat hprawng na re ngu na shadu ai Yona gaw n mai shangun masai. Nga kan kaw e myi hpaw dat rung, nga hkyi hkrai hkrai hpa gaw hpa n rai mat sadawng, shi nan nga hkyi i tai mat ai, ngut mat sai. Myit mada shara n nga sai. Karai Kasang e, naw matsan dum ra rit law ngu na, panglai kata kaw, hka kata a kata kaw nga rawng ai, nga kaba. Nga kaba a kan kaw she, Yona wa rawng taw, panglai kata na tup hpungtang kaw na e Karai Kasang hpe jahtau ai nsen hpe Karai Kasang madat ya ai. Myit malai nna akyu hpyi marawn ai nsen hpe Karai Kasang madat ai. Kyu gade hpyi timung myit n malai ai sha, gade lang mung anhte tawng ban Karai Kasang e, ngai grai shut sai law nga, e, nye mara majaw rai nga ngu na gade tawng ban timung, myit n malai ai sha rai yang gaw Karai Kasang n madat ya. E, ndai gaw mungga kaw madat mu lu ai. Dai majaw Karai Kasang kaw anhte hpyi nem tawng ban ra ai. Dawi hkawhkam myit malai lu sai nga hte maren, yubak bai n matut ai hte maren, anhte yubak n mai matut galaw ai. Karai Kasang kaw shangai hkrum sai wa yubak bai n matut galaw ngu na mungga kaw nga ai. Dai hte maren anhte sa ra ai. Myit mada shara n nga sai zawn re shara kaw na pyi gaw, Yona a nga kan kaw na pyi, hpa myit mada na lam n nga mat sai kaw na pyi, Karai Kasang kaw marawn jahtau ai shaloi, nga kaba hpe hpan da Karai Kasang re, nbung laru hpe hpan da Karai Kasang re, mahkra e shinggyim masha hpe hpan da Karai Kasang re majaw, shi sharawng awng ai lam hta hkawm sa na law, ngai Niniwe de e sa sa na, tara naw sa hkaw sa na, Madu nang tsun ai hte maren ngai tsun sa na ngu nna e, ga sadi jaw let kyu hpyi nsen hpe Karai Kasang kaw hkrang mat nna, nga kaba hpe kai hkam makau de sa na lawan sa mahtaw dat u nga hte gaw, Lawt pru wa lu sai. Nga kaba kan kaw e wa du taw nga ai zawn rai na, hkam sha taw nga ai ni, anhte hpung masha ni kaw nga na re. Dai ni anhte myu wunpawng sha ni a lapran kaw mung, nga kaba a kan kaw e wa du taw nna, shamu shamawt pyi n du hkra rai na, wang shinggrup tawn da ai zawn rai na, hkam sha nga na re. Nga kaba hpe amying jaw lu ai, tsaw htum ai Karai Kasang, anhte lu ga ai. Karai Kasang kaw anhte akyu hpyi ai n-gun, myit malai nna akyu hpyi n-gun hte, Karai Kasang kaw akyu hpyi yang, awng padang lam anhte hpe Yehowa Karai Kasang jaw na re, ngu na e, n-gun jaw mayu hku re. Mahte daw kaba 17 kaji 21 kaw e, hti yu shaloi, hpa baw rai ta nga shaloi, lusha gam nna akyu hpyi ai hte sha bum ni hpe sit kau lu nga ai, ngu na tsun ai. Ndai lam, dai majaw akyu hpyi ai shaloi, yu yu sha akyu hpyi ai gaw myu mi rai na, lusha gam na akyu hpyi ai gaw lakang ninggam mi re. Dai ni anhte buga de e, n lu n sha rai na, tsinyam tsindam hkrum ai, anhte a saidaw saichyen ni masha sen hku rai mat ai. Dai ni maigan kaw du taw nga anhte myu sha ni, hkru hkru kat kat sha taw nga ni law law re. Nkau mi gaw ra ai hta jan nna sha taw ai hpunau ni mung law law rai na re. Anhte myit dum ra ga ai. Ra hta jan nna sha ngu gaw, ma lahkawng masum sha jang gaw, hkru sai gaw, ngam ai aten ladaw hta e, juice ni lu ai i, hpa gaw hpa ngu na e, juice kaja baw, n kaja baw, grai law ai le. Shajan lu sha ngu gaw, ndai gaw hpa baw rai ta, ra hta jan nna sha ai lam re. Anhte myit dum ga, dai hpe e, dai hku gumhpraw jai kau na malai, anhte a saidaw saichyen ni, ra kadawn ai ni hpe anhte shadu yang gade kaja na. Anhte buga de na ni saidaw saichyen mana maka akyu hpyi madai na nga. Shat ma mi lu sha na matu shum kazik tam, hpa hte sha, hpa pyi n lu katut ai ni grai law nga ai. Jigrawng marang pa kaw i, wawt hte e, mana maka, tsinyam tsindam hkrum taw nga ni, dai kaw Miwa hkran de e sa hprawng nga refugee hku sa nga yang, Miwa asuya ni grai sahte ai da mungkan kaw, economic growth grai byin ai da, GDP mana maka tsaw dik na, mungkan hta e, sipwa giant i, economic giant byin wa ai, Miwa asuya ni grai myit su ma ai da, na ma ai. Anhte buga kaw na e, buga ginra de na nhprang rai mahkra hpe shanhte la na, gade myit su ai. Mahkra lu hte mahkra chyup sha. Ya ngut ai hpang gaw, anhte myu sha ni kaji kajaw dai kaw, hpyen yen tsi yam ni hpyen hprawng sa hprawng nga shaloi, anhte buga de bai gawt bang ai da. Gawt bang ai sha n-ga htaw kaw sa nga ten hta mung, Miwa asuya ni hkyep mi mung, gumhpraw pyek mi mung n jaw ai da. Mungkan de na ni karum na matu chyinghka hpaw ya mi ngu yang mung, n hpaw ya ai, gade myit su ai rai. Karai Kasang gaw asak hkrung nga ai, anhte kyu hpyi ga, Miwa mungdan myit malai lu wa na matu anhte kyu hpyi ra ai. Karai Kasang n dang di lu n nga ai. Dai hpe anhte dum ra. Anhte a awng padang Yehowa Karai Kasang re hpe anhte dum nna akyu hpyi ai shaloi, myit dum ai na, galaw ai lam jaw nga ni, n jaw nga ni gaw, Karai Kasang shi lu galaw re. Masha gaw gat hkai hte maren dan la lu na re nga majaw, gade ram naw rai lu rai dum na n dang chye sai. Dai re majaw gaw, anhte Miwa asuya ni na matu mung anhte kyu hpyi ga, Myen mung asuya ni na matu anhte kyu hpyi ga, yawng Karai Kasang kaw mahtai nga, anhte myit n su majaw rai na sai. Dai majaw, anhte kyu hpyi nsen hpe Karai Kasang madat ya na matu, nambat langai anhte mahtang myit malai lu nna, Karai Kasang a man kaw lusha gam na anhte mung kyu hpyi saga. Yawm dik bat mi hta lani mi sha pyi gaw, shat n sha sha kyu hpyi ga. Anhte a sai daw sai chyen ni, gara gade ram jam jau taw nga ai ngu. Ya nang kaw e ma mi shat, lani mi shat n sha dat jang, yawm dik gaw, gumhpraw 3000 ram i 4000 ram gaw, lu mahkawng na nga. Myen mung de mun mali manga rai sa gaw, marai ngai mi i, dai hte hte, dai jang gaw, bat mi hta gade lani mi nga jang, bat mali jang shata mi n rai. Le tawng li gade da? 3000 sum nga jang, mun mi 2000. Shata mi hta mun mi 2000, mun mi 2000 rai na e, anhte a sai daw sai chyen ni a matu, tsinyam tsindam hkrum ni a matu, shagun dat yang, Japan mungdan kaw e masha 300-400 nga hte rai jang, mun gade lu na, mun 300-400 lu na re. Singapore, Malaysia, America, shara shagu na ndai hku rai na, anhte jawm hkrum mat wa. Karai Kasang a mauhpa chyeju, Karai Kasang a chyeju hkam la na matu re ngu hpe, dai hpe mahtang anhte myit dum na matu n-gun jaw mayu hku re. Marku daw kaba 9, kaji 29 gaw akyu hpyi ai hte sha n rai yang, nat ni hpe n lu kau dai da. Mi na gaw ndai bum ni hpe pyi gaw sit nna pyi gaw, ndai bum kaw na, ndai bum hpe Htura de sit kau ya rit ngu na Karai Kasang kaw hpyi yang mung, Karai Kasang gaw sit kau ya na nga na tsun sai le. Dai majaw, shat gam gam nna kyu hpyi yang, ndai bum pyi gaw Karai Kasang lu sit kau ya ai da. Myit tsun ai gaw, anhte myu sha ni a matu, mana maka yak la ai bum kaba hte shinggang tawn da ai zawn hkam sha taw nga hpe lu sit kau ya na matu gaw, anhte shat gam gam nna kyu hpyi ra sai. N chye ni gaw shat gam ngu ai hpe hkan tam taw nga ma ai da, sat kau mayu na le. Jinghpaw ni gaw ma gam nga jang gaw, masha rai sam sai, shat gam ngu gaw masha mying rai shadu na ai, hkan tam ni nga ma ai da. Rai timung, lu tam na n re, Karai Kasang gaw shi kaw anhte matut na kyu hpyi ga, lusha gam nna kyu jawm hpyi ga. Akyu hpyi ai hte sha n rai yang, nat ni hpe n lu gaw shapraw ai da. Madu Yesu Hkristu a sape ni gaw, nat ni hpe sa shagawt shapraw taw nga, akying sa shagawt, gade gawt timung n pru, gade gawt timung n pru. N pru hkraw rai jang she, Yesu grau tsun ai. Nat ni hpe gaw akyu hpyi hte sha n rai yang gaw, nat n lu gawt ai gaw. Dai ni anhte hpa majaw kyu hpyi ra ai. Ya dai ni anhte hpungtau ni nang kaw e marai sanit nga sai. Kyu hpyi na matu re. Grau nna kyu woi hpyi na matu re. Ya nang kaw 24 hour chain prayer mung nga ai. Hpungtau ni gade ram shang lawm sai kun gaw, tinang nan, tinang nan i, anhte myit yu ga. Hkying hkum gade la nna kyu hpyi taw nga dai hpe anhte myit dum na matu re. Shawng de n lu galaw ni, ya grau lu galaw na matu, grau ap nawng na matu. Rai nna, nang kaw e ya chain prayer galaw taw nga shaloi, prayer list kaw yu shaloi, marai gade hpyi taw nga ngu mung, anhte chye nga. Rai timung, lai wa sai ten hta n lu lawm dat ai ni ya, anhte lit la ga. Hpung kawmati ni 30 jan rai ga ai. Hpung kawmati 30 jan re, rai timung, kyu hpyi ai kaw, chain prayer kaw e mying n lawm ai gade naw nga nga ngu hpe, anhte jawm myit dum ga. Dan jaw, Karai Kasang a man kaw e, anhte ndai aten ladaw hta e, anhte akyu n hpyi yang, galoi hpyi na ta? Dan jaw, ndai gaw, anhte myu sha ni yawng a matu gaw critical period i aten ladaw re, mana maka ahkyak dik ai. Dai majaw, dai ni kaw na gaw akyu hpyi ai lam hpe lakang ninggam mi shajat nna, ja ja kyu hpyi ga. Kyu hpyi ai gaw Karai Kasang hpe tsun dan ai ga, Karai Kasang hte kanawn mazum ai ga, Karai Kasang hpe tang madun ai ga, Chyum laika hti ai gaw Karai Kasang mahtai jaw ya Karai Kasang bai shaga lam re. Dai hpe anhte kyu mung hpyi ga, Chyum laika mung hti nna, Karai Kasang kaw laklai ai hku rai na matut na ap nawng wa ga, shaloi Karai Kasang gaw mahtai kaja jaw na re. Tengman ai mahtai gaw Karai Kasang kaw rai. Masha yawng kaw manghkang nga, amyu sha yawng kaw manghkang nga. Nawku hpung shagu kaw manghkang nga ai, mungdan shagu kaw manghkang nga, rai timung, yawng mayawng a mahtai gaw Karai Kasang kaw nga ai. Dai majaw Karai Kasang kaw mahtai yawng a daju rai nga Karai Kasang kaw anhte chye tang madun nna akyu hpyi ai hte Karai Kasang a mauhpa chyeju hpe matut na hkam la ga, ngu na ai n-gun jaw mayu hku re. Akyu hpyi ai shaloi, anhte gara hku hpyi na, nkau mi gaw, shawa hte ngai n chye hpyi ai law hpan ra ai, zim sha gawk de shang wa na, zim sha mung mai hpyi ai da. Masha law law hte hpyi na matu mung, Chyum laika kaw tsun ai shara law law nga ai. Law law n chye hpyi jang mung, marai langai sha e hpyi ai na hku mung tsun da nga ai. Yesu mung kalang lang gaw, masha law law hte kyu hpyi nga ai hte maren, shi hkrai hpyi mayu ten mung nga hku nga. Dai jang e, masha n nga ai de shi sa mat wa nna, gara hku galaw ta? Luka daw ba 5 kaji 16 kaw yu yang, Yesu nam mali de lagyim sa mat wa nna akyu sa hpyi nga ai da. Nam mali de ngu ai gaw, ndai kaw e Mori n ga i, nam mali nga gaw, nam de e sa, hkawen hkan sa na ai, masha n nga shara kaw sa, masha naw shuk sai nga law nga jang, dai de sa na ai, shi hkrai zim sha na na, kyu sa hpyi ai. Yesu Hkristu gaw Karai Kasang a kasha, Karai Kasang a kasha, chyoi pra ai Karai Kasang kasha pyi gaw, Kawa Karai Kasang gaw, Wa e, nang ngai hpe hpa baw galaw shangun ta? Wa e, ngai hpe tsun ya rit, ngai hpe n-gun jaw rit, ngu na shi akyu sa hpyi ai rai yang, dai ni anhte gaw kyu n hpyi sha mai nga na i? Akyu n hpyi sha nga sai nga jang gaw, Yesu hta grau kaba mat na ra ai. Dai jang gaw pai n rai mat na re. Dai majaw gaw, kyu hpyi ai lam, Yesu pyi hpyi re majaw, anhte law law hpyi ga, Karai Kasang kaw na mahtai kaja anhte lu la na re. Hpa majaw anhte hpyi ra? Luka laika daw kaba 11 kaji 9 kaw, hpyi mu, lu la na, tam mu, mu lu na, akawk mu, hpaw ya na. Hpyi pyi n hpyi yang, gara hku rai na e mu la na rai, n rai i? Anhte gaw Karai Kasang ngai gaw malap ta sa ma law, nga tsun yang tsun na, Karai Kasang gaw n malap ai. Rai timung, anhte mahtang she kadai hpe malap taw rai? Karai Kasang hpe malap ai. Hpyi ai i? N hpyi gaw. Dai majaw hpyi mu da. Dai ni kaw na anhte lakang ninggam mi hku rai na, hpyi saga, hkum ting det hku Karai Kasang kaw hpyi ga, dinghku hku rai na, Karai Kasang kaw hpyi ga, nawku hpung hku rai na anhte hpyi ga. Nang kaw ai, anhte buga hpung kaw nawku hpung hku galaw taw nga gaw, kru ai shani hpare nga ai, rai na, Higashi-ju jaw hpare, dai bat masum ya shani, ndai kaw e hpare sai nga ai, ndai nawku jawng kaw sha, 7:00 kaw i, matut na hpyi nga ga ai. Rai na e, jahtum na bat hta gaw, 7:40, Chin hpare galoi mung galaw taw nga, ndai gaw regular galaw ai. Regular galaw kaw lai wa sai ten ta, ngai lawm tim hpa n ra na re, ngu nna myit nga ai lai mat ai ni, dai ni kaw na gaw, ndai nye na lit re. Ngai hpung ningbaw, ngai hpung amu madu, ngai hpung komiti ni n lawm yang, n mai na re, ngu ai myit jasat bang nna anhte jawm shakut ga. Ngai hpung masha wa n lawm yang, n mai na re. Karai Kasang e, ngai hpe jai lang rit, nye nsen hpe madat ya rit, ngu hku rai na, anhte kyu jawm hpyi ga. Tam mu, mu lu na re, anhte tam ra ai, kyu hpyi ai, rai na, akawk mu, hpaw ya na, Madu Yesu Hkristu shi nan ga sadi jaw da ai. Dai ga sadi hpe sadi shatup ya lu Madu nang anhte lu tawn da ga ai re majaw, Yesu Hkristu myit ningsang gang nna anhte dai ni kaw na ja ja kyu jawm hpyi ga, laklai mauhpa chyeju hte anhte hkum ting det hpe Yehowa Karai Kasang sut sut rai nna sharawt dat ya na re. Hkum ting det hta n-ga dinghku hpe mung sharawt ya na re. Nawku hpung hpe mung Karai Kasang su rawt su hprang shangun na rawt jat galu kaba shangun na re. Amyu sha ni hpe mung lawt pru ai ahkaw ahkang Karai Kasang jaw na re. Karai Kasang n dang di lu gaw hpa n nga ai. Yawng mayawng dang di lu re majaw, ngai hpe shaga mi, ngai htan na de ai ngu mungga, dai ni jang nan dik wa u ga. Dai majaw, chyeju hte hpring tsup ai asak hkrung lam hta hkawm sa lu na matu, akyu hpyi ai hte anhte n-gun jawm la ga. Akyu hpyi ai shaloi dik lu na matu gaw, anhte gara hku hpyi ra ta, anhte rau sha jawm hti u ga, gap. ga baw hpe, myit malang ai ni a akyu hpyi ai ga hta shi sharawng nga ai, shi sharawng awng nga ai. Kalang bai hti ga, myit malang ai ni a akyu hpyi ai ga hta shi sharawng awng nga ai. Mungga madat ni yawng a ntsa hta Karai Kasang a chyeju hpring tsup nga mu ga law. Anhte hpe e mungga ginlen ya ma wa ai sara kaba hpe grai chyeju dum sai hku re.